Tuni a thawhṭhan ni ah damnak a kan petu kan Pathian a hmasa cem ah a hmin thangṭhat in um ko seh. Tu bantukin caan ṭha ka hmuh ve caah hin kan pastor te cungah kaa lawm tuk i cun Khrihfabu kan hruaitu vialte cung zongah kaa lawm tuk ti kha vun chim ta ka duh i tuni ka vun chim dingmi ah khan ka vun lut colh ko lai i. Okay, tuni vun chim ding i ka vun i thimmi cu Luke thawngtha 18 nak kha si lai i keimah nih hika zong ah khan ka vun kah ko lai i okay, kan dihlak in kan vun rel ti hna lai. Luke thawngtha 18 a ngan 18 a hme 18 in khan kan vun rel lai. Okay. Kan hmuh dih ahcun vun rel usih. Judah mi pakhat nih thawh i a ṭhami saya nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai tiah a ti. Jesuh nih thawh i zeicahdah miṭha tiah na ka ti tiah a hal i Pathian dah ti lo cu ahohmanh miṭha an um ṭung lo. Nawlbia kha na ngaih ko ṭung hna. Vancung in siseh, ti cungin siseh, lainawng hlah, fil hlah, lihchim hlah, na nu le na pa hna si kha, tiah a ti. Cun a thawh i, Hi nawlbia vialte cu ngakchiat tein ka zulh lengmang cang hna, ti. A theih tikah pakhat te na bau ngeihmi vialte kha law tangka cu sifakmi kha a ṭhenh hna. Mipa nih khan a theih tikah a ngaih a chia ngaingai, zeicahtiah mirum ngaingai a si. Okay, mah chungin hin tuni caan ah thawngtha ka vun chim duhmi cu mirum mi mirum tlangval pa le vancung pennak ti si lai, zungzal nunnak ti zongin khat lei in kan vun kawh khawh. Cun mah chungah hin kan hmuhmi cu mirum tlangval pa ti kha si i mah chungin khin tuni ah tawite thazaang lak tik dingin ka vun i timhmi cu a si. Bible chungah kan rel tikah Jesuh nih hin cawnpiaknak a lak tikah khin cawnpiaknak a tuah tikah vanabia a chim lengmang i tuanbia kha anmah le chan lio i an rak hmang tawnmi pawl kha a chim lengmang ti kha kan hmuh. Vanabia ci te te hna kha a hmang i cun thlaici te hna kha a hmang. A ngaitu pawl an fiang khawhnak ding caah khan mah bantuk te khan a hmang lengmang. Cu ve bantukin atu kan hmuhmi zong hi Jesuh nih vanabia a chimmi zong kha si loin Jesuh nih tahchunhnak bantukin a lakmi zong kha si lo. Jesuh he hmaiton bak hi an i chawnhmi mirum pa kong te kha si. Cucu hika hin kan hmuh khawhmi a si. Mah kong hi Matthew 19 16 in 30 zongah kan hmuh khawh i Mark a ngan 10 17 31 chung zongah khan kan hmuh khawhmi a si. Mah tuanbia chungah kan hmuh khawhmi cu mirum tlangval pa cu Jesuh Khrih sinah a ra i Jesuh Khrih sinah khan a ra i Jesuh Khrih he bia an i ruah. Jesuh Khrih he hmaiton bakin khan Jesuh Khrih he Jesuh Khrih hmai ah cun a dir i Jesuh Khrih nih thimnak a pek. Vawlei maw na thim lai vancung vawlei thilri maw na thim lai Pathian tiin thimnak a pek i a donghnak ah zeidah a thim tiah cun vawlei nunning vawlei i nunning le vawlei i thilri vialte a neihmi chaw le va vialte a thim i Jesuh Khrih a kaltaknak kong kha kan hmuh khawhmi si. A khattelei i chim ahcun hika chungah kan hmuh khawhmi cu zungzal nunnak a ngah dengmang caan te ah a kaltakmi pa ti khan tawite in khin kan vun hmuh khawhmi si. Zungzal nunnak a ngah dengmang nain khin a ngah dengmang lai te ah khan a kaltak timi kha kan hmuh khawh. Cucu mah chungah hin zeiruang ah dah mirum tlangval pa le zungzal nunnak tiah ka vun ti tiah cun voi tampi cu mah Bible cang kan rel tikah Jesuh Khrih nung zul tikah te Jesuh Khrih nung kan zul tikah zeizong vialte kan kaltak lai timi point zo in khin zo in khin kan chim tawn. Nain mah Bible caang kan vun rel tikah mah Bible caang hlan ah hin teh zei hi dah kan hmuh khawh ti ahcun Jesuh Khrih hrimhrim nih a timi bia zo in khan zei ruangah dah mah an i ceihnak ah hin zungzal nunnak hi biapi takah a chiah timi kha mah chungah hin cikhat te kan vun zoh ta lai. Okay, Jesuh Khrih he bia an rak i ruah hlan ah hin Jesuh Khrih nih 18 chungah a ngan Luke a ngan 18 chungah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih nih zeidah a rak ti cang tiah cun amah le amah aa ngantelmi cu ṭhumh an si lai i mi tang i aa dawlmi cu mi ngan ah ser an si lai tiah khi zungzal nunnak kong he pehtlai in a rak chim bal a rak chim cang. Cun Jesuh Khrih sinah cun ngakchia cu an vun ratpi i Jesuh Khrih nih vancung pennak luh nan duh ahcun mah ngakchia bantuk nan si lai tiah a rak chim cang. Mah hnu ah mah tu i kan relmi tuanbia hi a rami kha si. Hika zongah hin Jesuh Khrih he bia an i ruah tikah hin vancung pennak zungzal nunnak hmuhnak ding caah hin an i ruahmi a si ti kha kan hmuh khawh. Cucaah a biapi taktakmi a si. Zei ruangah dah mah pa nunnak in khin kan zoh tikah zei ruangah dah zungzal nunnak cu a tlawh si hnga? Zei nih khin dah a nunnak ah a tlaihmi si hnga? Zei pawl set khi dah a nunnak ah a tlaih i zei pawl nih khin dah Jesuh Khrih nungzul lotu dingin a dangmi, a khammi khi si hnga tiah kan vun ruah dingmi kha a biapi taktakmi si. Cucu hika chungah kan hmuh khawhmi si. A pakhatnak ah kan hmuh khawhmi cu Jesuh Khrih Pathian a sinak kha fiang tein mah pa nih hin a hngal lo. Zungzal nunnak neih a duh ko nain Jesuh Khrih cu ahodah a si ti kha a fiang bak lo. Cucu kan rel tikah kan vun hmuh lai. 18nak le 19nak ah a kan timi cu Jesuh Khrih sinah tlangval pa cu a vun ra i mirum pa cu a ra i zei ruangah dah mah pa hi mirum kan ti khawh tiah cun Matthew chungah cun Matthew nih a timi cu mirum pa a si tiah a ti. Cun Mark chungah kan zoh tikah Mark le Luke kan zoh tikah ngakchia a si, tlangval a si ti kha kan hmuh khawh. Cucaah mirum tlangval pa tiin khin a pathum kum in khan kan vun chimmi kha a si. Jesuh, Jesuh Khrih he hin mirum pawl khi hruaitu pawl khi an rak i tong lengmang. Jesuh Khrih he khin a rak i ral lengmangmi pawl cu Judah i hruaitu pawl kha an si ti kha kan hmuh khawh. Si tikah hi pa zong hi Judah biaknak ah hruaitu pakhat a si men lai tiah khan ruah a si. Nain a tlangval a si tikah hin a kum lei in an zoh tikah hin a si kho hnga maw ti zong in khan ruah a si. Nain Bible nih cun a kan timi cu hruaitu pakhat a si a kan ti i cucu Judah phung, Judah mi pawl biaknak zongah khan hmunhma a neimi pakhat a si ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi si. Cu tikah cun Jesuh Khrih sinah cun a ra i a chimmi cu a pakhatnak ah a chimmi cu zeidah a si tiah cun a ṭhami saya a ti. Hika hin a biafang hmangmi te khi kan vun zoh hlan ah tunai ka vun chimmi vialte kha kan hmuh dih cang i anih cu a rummi a si i anih cu hruaitu pakhat a si ti, ti kha Bible chungah kan hmuh khawh. Cun Jesuh Khrih sinah cun a vun ra i a ṭhami saya zungzal nunnak ka hmuh khawhnak ding caah zeidah ka tuah lai a ti. Zungzal nunnak hmuh khawhnak ding caah zeidah ka tuah lai a ti. Question vialte lakah question a biapi cemmi question kha a halmi kan hmuh khawh. Cucu mirum tlangval pa nih a halmi si. Jesuh Khrih cu a vun i leh Jesuh Khrih nih a thawh i zeicahdah miṭha tiah na ka ti tiah a hal i Pathian dah ti lo cu ahohmanh miṭha an um ṭung lo. Mah biafang te hi kan rel tikah Jesuh Khrih nih zia a Pathian sinak hi a hlawt maw si hnga? Pathian sinak hi a pom lo maw si hnga, a cohlang lo maw si hnga ti zong khi ruah a fawi te. Nain hika hin Jesuh Khrih nih mah kha a timhmi kha a rak si lo. Cucu zei zeitindah a si tiah khan keimah nih ka vun chim lai i mah kan rel tikah Jesuh Khrih cu Pathian a si a si lo ti duhnak kha si loin te Jesuh Khrih zong cu Pathian a si timi kha Jesuh Khrih hrimhrim nih khin a biafang hmangmi te khan a vun hrilhfiah ṭhannak a vun hrilhfiah ṭhan lai. Mah hlan te ah kan tlangval pa cu a vun ra i Jesuh Khrih sinah a kal i a ṭhami saya a ti. A hmasa cem ah biafang a hmangmi cu a ṭhami saya ti kha a si. Cucu kan kan theih cang bantukin amah cu mirum a si i hruaitu pakhat a si i mah biafang hi zeitik caan ah dah an hmang tiah cun hruaitu pakhat a si tikah a hawile pawl amah bantukin a rum vemi, amah bantukin hruaitu a si vemi, amah bantukin amah nakin upa deuh pawl sinah a hmang lengmangmi biafang kha Jesuh Khrih sinah a vun hmangnak kong kha kan hmuh khawh a si. Cucu Jesuh Khrih sin zongah a vun ra i a hawile a chawnh bantuk tein khan mah tlangval pa zong nih Jesuh Khrih kha a chawnh. A ṭhami a ti. A ṭhami a ti i a hawile a hmuh bantuk tein kan Jesuh Khrih kha a hmuh. Cucu a nunnak chungah kan hmuh khawhmi a si. A sining minung lei in a zoh tikah a sining bantuk tein amah bantuk tein a hmuhmi Jesuh Khrih kha a hmuhnak kong kha kan hmuh khawhmi a si. Cutikah zeidah a vun peh ṭhan? Saya a ti. A ṭhami ti lawng kha si ti loin a vun peh ṭhanmi cu saya a ti. Jesuh Khrih hi a cawnpiaknak kha a rak zei zeitindah Jesuh Khrih cawnpiaknak a theih ti cu kan thei lo. Bible chungah kan chim lo. Nain Jesuh Khrih cawnpiaknak kha a rak theih bal ti cu fiang tein kan hmuh khawh a biafang hmang in ti. Cun Jesuh Khrih nih a tuahmi vialte, Jesuh Khrih nih damlo a damtilmi vialte, mizaw vialte a damtilmi vialte, khuaruahhar a tuahmi vialte kha a hmuh men lai. Cun Jesuh Khrih sinah khan a vun ra i Jesuh Khrih sinah a chimmi cu a ṭhami saya a ti. Pathian hmuh in a hmu lo. Cucu a pakhatnak ah a nunnak ah kan hmuh khawhmi a si. Cucu Biakam Hlun ah kan zoh tikah khin Pathian nih khin zeitik hmanh ah ka nawlbia a zulmi paohpaoh cu zungzal nunnak nan hmuh lai tin bia a rak kam bal lo. Cucu kan hmu bal kan hmu bak lai lo. Ka nawlbia nan zulh ahcun zungzal nunnak nan hmuh lai tin a rak kam bal lo. Nain cawnpiaknak cu khi Jesuh Pathian nih a pekmi nawlbia cu phungbia cawnpiaktu nih khan an rak bata pian lengmang an rak bata pian lengmang tikah zungzal nunnak hi dah biakam Pathian nih a pekmi biakam zumh zong in pei hmuh khawh a si timi cawnpiaknak kha a vun chuak. Cutikah khan anmah chung lila ah ah khan mah bantuk cawnpiaknak a chuak i zi ah thawhṭhannak a zum le zum lotu te hna siamang nih last week ah kan hnung zarh ah kan chimmi ti Farasi le Sadusi hrimhrim hmanh kha an i khat ti lo. Zei ruangah tiah cun Pathian nih a pekmi nawlbia kha anmah duhning tein bata an rak pian lengmang tikah nawlbia cu zaruk leng a si pinah khan mah bantuk khi hmailei i cang dingmi vialte zong kha anmah nih an duhning tein khin an rak bata pian le an rak in cawnpiak lengmang timi kha kan hmuh khawhmi si. Cutikah mah tlangval pa cu Jesuh Khrih sinah cun a vun ra i zungzal nunnak ka hmuh khawhnak ding caah a ti i a tuakmi tlangval a si ko, mirum a si, a tuakmi pakhat cu vawlei ah thil vialte, vawlei ah nomnak, vawlei ah nunnak a simi vialte cu ka neih dih cang i vawlei i ka neih hrih lomi vancung nunnak kha zeitindah ka neih lai ti kha a vun tuak cang. Vawlei ah a neihmi vialte a hna vawlei ah mi nih an neihmi vialte nakin a nei cang a rummi a si tikah te nain Jesuh Khrih sinah a vun rat tikah khan vawlei i a neihmi vialte lengah pinah khan a duh hrihmi cu vancung i nunnak tiang kha a duh hrihmi kong kha kan hmuh khawhmi a si. Cucu hika zongah khan kan hmuh khawh. Cucu nunnak mah vancung i an i cawnpiaknak ah thih hnu ahcun nunnak cu a um ko. Cu nunnak cu Pathian ta a si i Pathian ta a si cu nunnak cu zungzal nunnak a si ti kha anmah chungah cawnpiaknak a vun um tikah Pathian ta a simi cu nunnak cu zeitindah ka neih khawh lai tiah Jesuh Khrih sinah a vun hal. Jesuh Khrih sinah mah nunnak duh ahcun Jesuh Khrih sinah a vun halnak kong kha kan hmuh khawhmi si. Cucaah hika ah kan zoh kan hmuh kan zoh tikah zeidah mah tlangval pa nih hin aa palhmi a si. Zungzal nunnak cu a hmu lo. Jesuh Khrih cu a kaltak i cu a kaltaknak a ruang cu a pakhatnak ah zeidah a si ti ahcun a chawnhmi pa hi ahodah a si kha a fiang lo. A pakhatnak ah minung hmuh lawng in khan a hmu i Bible nih Johan kuat khat a ngan 5 20 ah a kan timi cu zungzal nunnak cu Jesuh Khrih hi a si a ti. Cu zungzal nunnak Jesuh Khrih a simi cu hngal loin zungzal nunnak cu Jesuh Khrih sinah a hal. Cucu a pakhatnak ah kan hmuh khawhmi si. Cucaah hika hin kan zoh tikah kan aa zumtu pawl cu nan rum awk a si lo a kan ti duhmi a si hrimhrim lo. Cun zum a rummi paohpaoh hi vancung ah an kai lai lo ti duhnak zong a si fawn lo. Bible chungah a rummi tampi an um. Abraham te hna a rummi an si. Solomon te hna, David te hna, Job te hna a rummi taktak an si. Nain hika ah tlangval pa nih aa tlolhmi pakhatnak ah a fiang lomi cu ahodah a si? Pathian Jesuh Khrih cu Pathian a sinak kha a fiang hrimhrim lo. A ṭhami saya tiin a va hnohset i midang nifate i a hawile a va hnohset, a va chawnhbiak bantuk tein khan Jesuh Khrih kha a hmuh. Cucu a nunnak chungah a rak i palh taktakmi pakhat a si. Cu nih cun zeidah a chuahpi? A hnunglei ah a chuahpimi cu Jesuh Khrih nih a sawmnak vialte, Jesuh Khrih nih ka zul a tinak vialte kha kaltak. Ka zul a ti ko nain Jesuh Khrih zul loin amah duhnak tu kha hika hin a zulhnak kong kha kan hmuh khawh. Cucaah Jesuh Khrih nih a vun leh ṭhanmi cu Pathian dah ti lo cu ahohmanh a ṭhami an um lo a ti. Mah a chim tikah hin Biakam Hlun ah Pathian a ṭhatnak, Pathian cu a ṭhami Pathian a si ti hi atu le tu kan hmuh lengmang. Salm 14, Salm 53, Salm 5, Salm 140, Salm 10 te hna khi a rak theih ko men lai. Pathian ṭhatnak a chimmi salm pawl khi an si. A theih ko men lai nain hika ah a thei bak lomi cu Jesuh Khrih hi ahodah a si ti kha a fiang lo. Cu nih cun Jesuh Khrih zul loin khin a tuahnak pakhat kha kan hmuh khawhmi si. A pahnihnak ah zeidah kan hmuh khawh ti ahcun Jesuh Khrih nih a pekmi thawngṭha kha Jesuh Khrih a chimmi bia kha bia kha Jesuh Khrih nih thawng a chimmi thawngṭha kha pom loin a cohlang lonak kong kha kan hmuh khawh. Cucu 20 in 21 ah kan zoh tikah kan hmuh khawhmi si. Zeidah kan hmuh khawh ti ahcun Pathian nih Moses sinah a piakmi cu nawlbia pahra kha ti cu aho paoh nih kan fiang dihmi kha si. Exodus 20 ah kan hmuh khawh, 1 in 17 ah kan hmuh khawh, Deuteronomy 5 chungah kan hmuh khawh. Cucu Pathian nih a pekmi nawlbia pahra kha a si. Tlangval pa cu Jesuh Khrih sinah a vun ra i Jesuh Khrih nih a chimmi cu kei cu Pathian dah ti lo cu ahohmanh miṭha an um lo a ti. Cucu tlangval pa nih a halmi part one kha a leh. A pahnihnak ah zungzal nunnak ka hmuh khawhnak ding caah zeidah ka tuah lai timi biahalnak kha Jesuh Khrih nih hika hin a vun leh ṭhannak kong kha kan hmuh khawhmi a si. Nawlbia pahra cu kan theih dih ciomi kha a si i nawlbia pahra chungah a kan timi cu Pathian dang nan bia lai lo a kan ti. Siasal zeihmanh nan i ser lai lo. A pathumnak ah Pathian min cu ningcang loin nan hmang lai lo. Cun Sabbath ni kha nan philh lai lo. Panganak ah nan nu le nan pa kha upat hna. Paruknak ah lai nan nawng lai lo. Pasarihnak ah va cung pa duh siseh, nu cung nupi cung nu duh siseh nan tuah lai lo. Pariatnak ah nan fil lai lo. Pakuanak ah minung hawi cungah tette dinglo nan si lai lo, pahranak ah nan innpa kha nan mit a ṭhi lai lo ti kha a si. Jesuh Khrih nih a leh tikah a cunglei a cunglei panga a cunglei pali le a tang cem kha a chim lo. Mirum tlangval pa sinah bia a leh tikah Jesuh Khrih nih a cunglei panga pali le a tang cem pahranak kha Jesuh Khrih nih a chim lo. Mah nawlbia pahra hi kan zoh tikah phun hnih in then a si. Pakhatnak in panga khi Pathian le minung kan i pehtlaihnak a chimmi nawlbia a si. Cun paruknak in pahra khi minung le minung kan i pehtlaihnak i a chimmi nawlbia kha hri a si. Cutikah Jesuh Khrih nih a vun chim tikah khan khan panga nakin khan panganak cu a donghnak cem ah khan a vun lak i paruk pasarih pariat pakua a vun chim i cun panga nak ah khan a vun kil ṭhan. Cucu Jesuh Khrih nih mirumpa a leh a leh tikah a hmanmi bia a si timi kha kan hmuh khawh ṭhanmi si. Kan hmuh khawhmi si. Cutikah Jesuh Khrih nih a leh i mah vialte lai na hnawng lai lo, va cung pa duh siseh nu cung nupi cung nu duh siseh na tuah lai lo, na fil lai lo, na minung hawi le sinah tette ding loin na tuah lai lo, na um lai lo, na nu le na pa kha na upat hna lai tiah ka mah mirum nih a timi cu mah vialte hi ka tuah dih cang a ti. Mah vialte hi Matthew chungah Matthai chungah kan rel tikah mah vialte hi ka ngakchiat tein ka tuah dih cang a ti. Cucu a lehning kha a si. A si ahcun a tuah dih cang a si ahcun zei ruangah dah a tling mitling ah amah le amah aa ruat lo. Nawlbia cu zaruk leng um i cu zaruk leng cu a tuah dih a si ahcun zei ruangah amah le amah miding ah aa ruat lo i ka zeidah ka tuah a herh hrih a ti. Zeidah ka herh hrihmi a si a ti. Matthai chungah kan rel tikah maw nawlbia vialte a zulh dih ko hna in khin ka herh zei pakhat khat khi cu ka chambau hrih ko e ti a nunnak ah khan a fiang. Amah le amah a vun i ruah i nawlbia vialte a zulh dih ahcun mitling taktak pei a si cang lai cu vawlei mit in zoh ahcun ti. Nain zei ruangah dah amah le amah ka chambau hrih e, zeidah Jesuh Khrih ka tuah hrihmi a hau rak ka pe hrih a tinak hi zei ruangah dah a si a si hnga? Cucu a tanglei ah kan vun zoh ṭhan lai i a donghnak ah keimah nih ka vun khomh ṭhan lai i mah a pahnihnak ah a palhmi cu vawlei mit in zulh dingmi tuah dingmi vialte kha ka tuah dih cang rua, ka tling dih cang rua, vawlei mah ka tuah ahcun mah ka zulh ahcun zungzal nunnak hnangamnak zungzal nunnak ka hmuh ko lai ti a rak i ruahmi kha a rak palh taktakmi palh a pahnihnak a palhmi kha a si. Cucu amah nunnak chungah kan hmuh khawhmi si. Cun a pathumnak ah ka vun chim ṭhan lai i a pathumnak ah zeidah okay zeidah a palh hri ti ahcun amah le amah sual kha aa hmu lo. Cucu 22 23nak ah kan rel tikah kan hmuh khawhmi si. Pakhat te na chambau khun na ngeihmi vialte kha va zual law tangka cu sifakmi kha va ṭhenh hna, cun vancung khua chawva na ngeih lai, cun ra law ka zul a ti. Sihmanhsehlaw mipa cu mipa nih cu bia cu a theih tikah khan a ngaih a chia ngaingai, zeicahtiah amah cu mirum ngaingai a si ti kha kan hmuh khawhmi si. Cucu mirum tlangval pa nih Jesuh Khrih sinah a vun timi cu nawlbia vialte cu ka zulh dih cang ko, ka ngakchiat te lio in khin ka zulh dih cang i zei hi dah a chambau hrihmi a si a ti tikah Jesuh Khrih nih a timi cu zei na neihmi vialte kha va zual law na neihmi vialte kha va zual law misifaknak kha pe hna law cun ra law rak ka zul a ti. Hi bia a chim tikah hin tlangval pa nunnak ah zeidah a um? Zei ruangah dah Jesuh Khrih nih mah bia hi a chim i zei ruangah dah Jesuh Khrih nih mah bia a chim le cangka tein hin mirum tlangval pa nih cun Jesuh Khrih cu a kaltak tiah cun Jesuh Khrih nih a vun timi cu Jesuh Khrih nih a nunnak a zoh tikah a fiang tein a hmuhmi cu nawlbia pakhatnak te kha a rak bual timi kha a hmuh khawh. Nawlbia pakhatnak ah cun zeidah a si tunai tiah kan ka vun chim cang. Nawlbia pakhatnak ah cun Pathian dang nan bia lai lo timi kha a si. Cucu Jesuh Khrih nih khan chim loin a tanglei i ummi kha a vun chim i ah Jesuh Khrih nih a vun chim le cangka in ka tling ko ee a vun ti i Jesuh Khrih nih nawlbia pakhatnak ah khan a vun kal than. Cucu zeidah a si tiah cun mah tlangval pa nunnak ah hin zeidah a rak i a biakmi, zeidah a rak i tlaih pengmi a si tiah cun Pathian dah ti lo, Pathian dang kha a nunnak ah a rak i tlaih pengmi kha kan hmuh khawhmi si. Cucu Jesuh Khrih nih a vun chim tikah khan mah vialte na neihmi vialte kha va zual dih law ra rak ka zul a ti tikah Jesuh Khrih nih a nun chungah a hmuhmi pakhat cu Pathian kong a thei, nawlbia vialte a theih dih ko nan Pathian pei a rak nei lo hi, Pathian dang pei a rak i tlaih hi timi hi nawlbia pakhatnak kha a va let thannak kong kha kan hmuh khawhmi si. Cucu mah par a nunnak chungah hin kan hmuh khawhmi si. Cu cu vialte pathum a nunnak chungah khan kan zoh tikah Jesuh Khrih nih zungzal nunnak pek a vun i timh bak ah khan mirum tlangval pa nih cun a kaltak. Cucu zei ruangah dah a kaltak a si tiah cun ahodah a biakmi, ahodah a zulhmi a si, ahodah a chawnhmi a si timi Pathian, Jesuh Khrih cu Pathian a sinak kha a fiang taktak lo. Zungzal nunnak cu Jesuh Khrih hi a si timi kha pakhatnak ah khan a rak fiang lo. Cucu a ṭhami saya timi a biafang hmangmi zo in khin kan hmuh khawhmi si. A pahnihnak ah kan hmuh khawhmi cu cu ka tuahsernak in ka zulhmi thawngin hin zungzal nunnak ka hmu ko lai ee timi kha a rak i ruahmi a si nain a hmu lo. Zeidah tuah hrih ding a um, zeidah a dang tuah hrih dingmi a um ti Jesuh Khrih sinah a vun hal chinchap cu mu. Cucu a pahnihnak ah kan hmuh khawhmi si. A pathumnak ah kan hmuh khawhmi cu Jesuh Khrih nih a vun chim le cangka amah sualnak kha hmu loin Pathian dang a rak biaknak, Pathian dang a lung chung a nunnak chungah a rak ummi te kha kan hmuh khawhmi si. Cucu mah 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 mirumpa nunnak chungah hin kan hmuh khawh. Zei hi dah kan a si tiin tawi tein ka vun chim lai i na mirumpa nunnak chungah kan zoh tikah kan hmuh khawhmi le kan hmuh khawhmi a pakhatnak i kan hmuh khawhmi cu vawlei cungah a ummi aho paoh khi a kawlmi kan si. Kan kawlmi kan nei cio nain kan kawlmi a khat cio lo. Cucu amah nunnak chungah hin mirumpa nunnak chungin khin kan hmuh khawhmi si. Rom pathum pahra in 12 chungah a kan timi cu mi nih cun an kawl cio ko nain ahohmanh nih Pathian an kawl lo a ti. Pathian hi ahohmanh nih an kawl hrimhrim lo a kan ti. A pakhatnak ah kan hmuh hrihmi cu vawlei cung i kan kawlmi khan neihmi vialte nih hin hnangamnak hi a kan pe kho lo ee timi hi pakhatnak ah kan hmuh khawhmi si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in cu zungzal nunnak kan a kan pe khotu cu ahodah a si ti zong hi vawlei cungah mi nih an thei lo. An kawl nain an thei lo timi kha kan hmuh khawhmi si. A pathumnak ah zeidah mah mirum pa nih hin a ṭhami sayapa zungzal nunnak ka hmuh khawhnak ding caah zeidah zei hi dah ka tuah awk a si tiah bia a halmi chungah a pathumnak ah kan hmuh khawhmi cu minung aho paoh nih khin comfort nuamhnak tu khi kan kawl i peace daihnak tu khi kan kawl lo. Nak tu khi kan kawl i daihnak tu khi kan kawl lo timi kha kan hmuh khawh. Jesuh Khrih kan zulh, Jesuh Khrih kan theihnak nih hin zungzal nunnak a kan pe kho hrimhrim lo. Johan khat chungah a kan timi cu zungzal nunnak a simi Jesuh Khrih na zumh lawnglawng cu zungzal nunnak na ngahmi cu si. Nicodemus sin zong ah a chimmi cu na hrin ṭhan lo ahcun zungzal nunnak na hmu kho hrimhrim lo a ti. Cucaah mi kan tuahmi kan zulhmi vialte nih hin hnangamnak a kan pe kho lo i zungzal nunnak a kan pe kho lo. Zungzal nunnak a kan pe khotu cu minung pakhat lawng lawng kha a si timi kha hika ah hin kan hmuh khawhmi si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in biahalnak minung nih kan tuah pengmi cu thiltha ka tuah tikah Pathian nih zeitindah thluachuah a ka pek lai timi biahalnak lungthin neih bu tein khin rian kan tuan lo dingmi zong hi a biapi taktakmi a si. Zei hi dah Pathian nih thiltha Pathian rian ka tuan tikah Pathian nih zeidah a ka pek thluachuah a ka pek lai timi lungthin neih lo dingmi kha mah mirum pa nunnak zong in khin a kan cawnpiakmi a si. Cucu hika zongah han kan hmuh khawhmi si. Si ahcun a pahnihnak ah hin teh zei hi dah a kan cawnpiak? Nawlbia vialte cu ka zulh dih cang ko, ka ngakchiat te ka zulh dih ko a ti. Jesuh nih a vun chimmi cu si ahcun na zulh dih ko, na chambaumi pakhat te um hrih a ti. Amah nih cun ka zulh dih ko a ti. Vanabia ah Jesuh Khrih nih lai hnawng hlah a kan ti. Jesuh Khrih nih nawlbia chungah a kan cu lai nawng hlah va cung pa duh siseh nupi cung nu duh siseh va tuah hlah u nan fil lai lo a kan ti. Biakam thar ah kan kan zoh tikah kan lei zong nih khin mi nunnak he a thah khomi a si. Cucu Jeim chung zongah khan kan hmuh khawhmi a si. Cun kan thinlung chung zong in khin mi mi cungah duhnak te kan nei khawh ko. Cucu Mathai chung zongah kan hmuh khawhmi si. Mah vialte a si ahcun mah mirum pa hi a tling maw ti ahcun biakam thar i kan vun zoh tikah cun nawlbia a zulh lonak kong kha kan hmuh khawhmi si. Ka zulh ko a ti ko nain a zulh hrimhrim lonak kong kha kan hmuh khawh. Rom chungah a kan timi cu Rom 3:20 chungah a kan timi cu nawlbia zulhnak thawngin ahohmanh Pathian hmai i thiam a co khomi an um lo. Nawlbia nih a tuahmi cu an sualnak hngalhter kha a si ko ee a ti. Nawlbia nih a kan pekmi cu kan sualnak hngalhter lawnglawng kha a si. Efesa 2 8 9 a kan timi cu nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuhmi cu nanmah an amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si hrimhrim lo, Pathian laksawng a si a kan ti. Mah caah ahohmanh nan i porhlaw kho lo a kan ti. Cucaah hika i a nunnak chungah kan zoh a si ahcun nawlbia ningin kan nun ahcun kan thi ko lai ti cu a fiang ko. Nawlbia kan zulh ahcun kan thi ko lai ti cu a fiang ko i a si ahcun teh nang le kei hi teh zei hin dah luatnak kan hmuh khawh? Mah mirum pa nih a nunnak ah a luat lomi cu nawlbia ka zulhnak thawngin hin a si ti i mah nih khan a nunnak ah a ṭem i mah nih a nunnak a tlaih i Jesuh Khrih a zulh dingmi zong kha a zulh khawh loin amah le amah fim mitling bantukin a vun i hmuhnak kong kha hika hin kan hmuh mi si. Asinain Baibal nih a kan timi cu nang le kei cu khamh kan si cu Jesuh Khrih vel thawngin kan zumhnak thawng lawnglawng in a si. Bia kan tuahnak ruang a si hrimhrim lo timi kha hika ah kan hmuh khawh. Nawlbia a kan pekmi cu kan sualnak a kan hngalh hngalhter lawng ah khan a si timi kha a pahnihnak ah kan cawng khawhmi a si. A si ahcun a pathumnak ah hin teh zei hi dah kan hmuh khawh a si tiah cun a pathumnak ah cun Jesuh Khrih nih a vun chim le cangka in mah mirum pa cu Jesuh Khrih cu a kaltak. Zei ruangah tiah cun amah cu mirum a si caah. Bible chungah kan zoh tikah Bible nih a kan fiangmi cu fiang tein a kan chimmi cu mirum pawl hi anmah chan lio ah mu anmah chan lio ah mirum pawl hi Pathian nih thluachuah a pekmi phun Pathian nih thluachuah a pek hna i a rummi an si an ti. Cun mizaw ti bantuk misifak pawl khi Pathian nih dan a tanh hna ruangah an sifak an zawmi khi a si an ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in minung pakhat an nunnak minung pakhat a sining khi an vun vun zoh tikah a. anmah society anmah chungah sinak a nei maw nei lo timi in khin minung pakhat khi an tahnak ah khin an vun hmang tawn. Cutikah mirum pa zong cu Jesuh Khrih sinah cun a vun ra i Jesuh Khrih sinah bia a hal i Jesuh Khrih nih zungzal nunnak ka pek lai a ti bakah mah pa nih cun Jesuh Khrih cu kaltak in cu zungzal cu a ngah lai te ah khan kaltak in vawlei a neihmi chawva kha a zulhnak kong kha kan hmuh khawhmi si. A tanglei ah kan vun rel tikah mah lio i mi, mi zong nih khan zeitindah an rak ruah tiah cun Jesuh Khrih nih a vun chim le cangka in Jesuh Khrih nih a vun chimmi cu mirum caah cun Pathian pennak chung luh cu a hal hringhran ko a ti. A vun chim i a vun chim dih hnu ah mipi cu an khuaruah. Cun mirum pawl Pathian pennak chung i an lut lo ahcun aho men lut cang lai. Cucu an question kha a si. Mah i kan hmuh khawhmi cu mirum pawl hi an rumnak ruangah vancung ah an lut lai timi kha an rak ruah vemi kha a si. Cun an rak ruah lawng kha si loin an rak khi an rak khi mah Bible caang chungah an rel tikah an vun i fiang an in piakmi kha a si. Cucu mah chungah hin kan hmuh khawhmi a si. Zei hi dah kan hmuh khawhmi si ahcun tlangval pa nih cun mirum tlangval pa nih cun a nunnak ah a problem a piahtana cu a theih ko nain mah piahtana phi sin ta loin khin Jesuh Khrih cu a kaltak timi kha kan hmuh khawh i thluachuah mah zei ruangah dah tiah cun Jesuh Khrih nih a pekmi a pek dingmi a tang cem ah kan vun rel ahcun Jesuh Khrih nih a vun chimmi cu tuchan ah hin a let tampi in ruat an lai i hmaichan zongah zungzal nunnak an hmuh lai ti. Jesuh Khrih nih a pek dingmi thluachuah hi atu chan le a ra dingmi chan tiang a si ko nain mah mirum pa nih hin a kaltak. Cucu hika hin kan hmuh khawhmi si. Zei ruangah tiah cun a rumnak ruangah khan a si. Zei ruangah tiah cun a rumnak nih khan khan a control i Jesuh Khrih zulh ding rong kha a zi a zi a mah hi Jesuh Khrih nakin pei zungzal nunnak nakin pei mah ka tlaihmi mah thluachuah a ka pekmi a pi dawhmi a si timi a vun ruah caah Jesuh Khrih a zulhnak zong kha a kaltakmi a si. Phungthluk bia 38 pakua chungah a kan timi cu zeicah tam tam tuk ka ngeih ahcun kan hlawt sual lai i Bawipa cu aho hen dah a si ka ti sual lai a ti. Mirum tuk ah ka chiah hlah. Zeicahtiah cun mirum tuk ah na ka chiah ahcun aho dah Bawipa na si kan ti sual lai ee a ti. Cucu phungthluk bia chungah a kan timi cu a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in a nunnak ah biapi tuk ah a caah zeizong vialte kha zeizong vialte Jesuh Khrih nih a pek dingmi nunnak nakin khan khan a neihmi kha an a neihmi kha a tlaihchan deuh caah a neihmi ruangah khan Jesuh Khrih hnung zul loin a vun umnak kong kha kan hmuh khawhmi si. Amah le amah Pathian a nunnak ah Pathian aa ser i cu Pathian cu a nunnak ah a neihmi chaw le va hlawhtlinnak a sining vialte kha Pathian ah aa ser i cu Pathian a sermi duhnak tu cu a zulhnak kong kha hika hin kan hmuh khawhmi si. Caah mi cu hi pa hin mirum pa nih hin kal kal tak a nunnak ah zul duh Jesuh Khrih sinah a hmuh dingmi zungzal nunnak a duh ko nain khin mah zungzal nunnak hmu loin khin Jesuh Khrih kha a kaltaknak kong kha kan hmuh khawhmi si. Vanabia ah tahchunnak phun ah mah hi dollar 100 si i 100 te okay 100 a si i mah 100 nih khin thil tampi ka tuah khawh. Mah 100 nih khin Walmart ah kal in ka herhmi tampi ka cawk khawh. Mah 100 nih khin nifatin tein ka ei dingmi te a ka cawkpiak khawh, a ka cawkpiak khawhmi like rawl zong a ka cawkpiak khawh, a ka cawkpiak khawhmi khi tam ngai cu mah 100 te nih khin. Nain mah 100 te cu Pathian sinah ka vun pek tikah, Pathian sinah ka pek tikah zei hi dah ka lung chungah ummi a si tiah cun mah ka cawk khawhmi vialte nakin hin Pathian nangmah hi na ngan doh ko ee, na ngan doh, na lian ngan doh ko ee, na pekmi mah vialte ka tuah khawhmi vialte nakin khin nangmah kan pek ka ti tikah Pathian cah ka pe tikah zeizong vialte mah nih a tuah khawhmi nakin khin Pathian kha zei a lian ngan do a sinak kha mah nih ka tuahmi hin ka piahmi kha a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in mirum pa zong nih khin Pathian nih a pek a ka pekmi thluachuah a si ee a ti a ruah i Pathian nih a pekmi thluachuah a si ee ti a ruahmi kha Pathian sinah pe selaw zungzal nunnak a ngah hnga. Pathian mah vialte ka neihmi vialte nakin hin na lian ngan dawh ko. Mah ka neihmi vialte nakin hin nang cu zeizong vialte thluachuah a ka petu na si ee timi ruahnak rak nei selaw cu a sungnak hnga lo. Nain a nei lo i mah a neih lo caah khan a nunnak ah Pathian kha a kaltak. Mah pa nunnak chungah kan zoh tikah kan hmuh khawhmi cu mah pa hi kan hmuh khawhmi cu miṭha a si. Cun biatak khi, khi nawlbia a zul taktakmi a si. Pathian bia a duh taktakmi a si. Pathian bia cawnnak lei zongah khin ṭha khi a pe taktakmi, a nunnak a ngakchiat caan caan vialte a pemi pa a si. Pathian zong a biami pa a si. Nain Jesuh Khrih he an i ton tikah Jesuh Khrih he an i ton i Jesuh Khrih nih nunnak zungzal nunnak pek a vun tim tikah a kaltak. Cucu a nunnak chungah kan hmuh khawhmi a si. Cu tikah a kaltakmi a ruang pathum tuni ah ka vun chimmi. A pakhatnak ah cun zeidah kan hmuh khawh ti ahcun a pakhatnak ah cun Jesuh Khrih kha a nunnak ah Jesuh Khrih ah bantuk zungzal nunnak a simi zungzal nunnak a si ti a hmuh lo caah khan a donghnak ah khan mah nih a chuahpimi cu Jesuh Khrih kha a kaltak. A fiang lo, a zulhmi kha, a duhmi kha ahodah a si ti kha a vun fiang lo tikah a kaltak. A pahnihnak ah cun a tuahmi, a rak zulh peng, a tuah pengmi nih khan zungzal nunnak ka pe ko lai rak ti a rak i ruahmi kha mah nih khan a nunnak ah a vun tlaih tikah khan zungzal nunnak a pe kho lo. Cu nih cun a tlaih hi Jesuh Khrih kha kha Jesuh nawlbia vialte a tlinteltu cu Jesuh Khrih a si ti kha fiang ti loin Jesuh Khrih kha a kaltak. A pathumnak ah a neihmi chaw le va vialte nih khan Jesuh Khrih kaltak kha a vun tuah tikah Jesuh Khrih hnung zul loin Jesuh Khrih a kaltak i a sung cikhat te a nunnak a simi cikhat te ca i a nunnak a simi tu kha zulh in zungzal nunnak a hmuh dingmi zungzal nunnak tu kha kaltak ngam in a ummi pa a si. Cucu kan nunnak ah kan cawng dingmi a si. Zei hi dah kan i tlaihmi le Jesuh Khrih hi zeitindah kan hmu? Simple te cu sinain mah Jesuh Khrih kan hmuh ning kan fiang lomi nih a chuahpimi cu Jesuh Khrih kaltak tiang kha a chuahpimi si. Thil hme te Jesuh Khrih na zulhmi cu na fiang maw timi thil hme nih khin taw an nunnak ah thil nganpi zungzal nunnak tiang kaltak ngam in khin a chuah khawhmi cu si. Cucu a hmete sinain khin na zumhmi Jesuh Khrih cu ahodah a si? A fiang lo, a fiang lo tikah a chuahpimi cu a fiang lo, a fiang lo i a vun chuahpi, a vun chuahpimi cu Jesuh Khrih man kha to a kaltak ngam cu. Cucu a nunnak ah kan cawng dingmi tuni ah thazaang pek ka vun duhmi kha si. Vawlei ta a simi cikhat te hi kaltak in zungzal ta a simi zungzal nunnak tu kha i fuh usih law nifatin tein kan nunnak ah cu zungzal a simi Jesuh Khrih tu kha i tlaih peng in kan nun hmang usih. Vawlei thil hi cu siamang nih a kan chim bantukin vawlei thil hi cu cikhat te lawng a si. Khual tlawngmi kan si. Vawlei ah cikhat te ummi kan si. Zungzal nunnak tu kha zoh in Jesuh Khrih tu kha zungzal nunnak a si i cu Jesuh Khrih a simi zungzal nunnak a simi Jesuh Khrih tu kha tlaih in zulh ko u sih timi kha tuni caan ah tawi tein thazaang pek ka vun duhmi si. Mirum pa nunnak in khin thil pathum nih a tlaihmi thil cu thil pathum nih a tlaihmi ruangah zungzal nunnak a sungmi a si timi kha kan vun hmuh khawhmi a si. Mah nih hin zumtu kan nunnak zongah siseh kan fianter selaw thazaang a kan peknak si ko seh. Kan nunnak ah tlaihtu hi kaltak usih law zungzal nunnak kan theihmi, kan hmuhmi, kan lak khawhmi, kan co khawhmi tu kha i tlaih kal zuan co ding ngah ding in te ngah ngah ding in khin i zuam usih ti kha tuni caan ah tawi tein thazaang pek ka vun duhmi si. Ka lawm.